Fólk þarf að bíða á bráðamóttöku Landspítalans eftir innlögn, jafnvel sólarhringum saman. Frekari niðurskurður bitnar á sjúklingum, segir yfirlæknir. Fjármálaráðherra segir að séð verði til þess að spítalinn geti efnt kjarasamninga. Sjúkratryggingar Íslands hafa kallað eftir gögnum frá Reykjalundi til þess að kanna hvort tryggt sé að starfsemi geti haldið áfram með eðlilegum hætti. Mótmælandi alda gengur nú yfir vesturhluta Suður-Ameríku og hefur neyðarástandi verið lýst yfir bæði í Síle og Ekvador. Forseti Síle hefur kallað til hersveitir til að hafa hemil á mótmælendum. Ungmennum sem drekka daglega meir en einn orkudrykk fjölga 150% á tveimur árum. Drykkjan getur leitt til vítahrings kvíða og svefnleysis, segir forvarnaráðgjafi. Félagar í Blaðamannafélagi Íslands greiða að óbreyttu atkvæði verkföll í næstu viku, segir formaður félagsins. Stefnt er á verkföll í nóvember, þau fyrstu í 40 ár. Gott kvöld, óöryggi ríkir meðal bæði starfsfólks Landspítalans og sjúklinga, segir yfirlæknir á bráðamóttöku. Á deildinni sé verulega slæmt ástand og hafa verið lengi. Frekari niðurskurður er fyrirhugaður og óhjákvæmilegt að það bitni á sjúklingum, segir yfirlæknir. Gripið hefur verið til skipulagsbreytinga og niðurskurðar á Landspítalanum til að mæta hallarekstri. Spítalan vantar 500 milljónir króna á ári til að takast á við vanreiknaða launahækkanir. Þetta bitnar á sjúklingum. Fólk fær ekki rétta þjónustu á réttum tíma, á réttum stað. Og það er kannski auðveldast að sjá þetta eins og bráðamóttökunni, þar sem að fólk bíður jafnvel dögum saman eftir að komast á viðeigandi deild. Ekki er unnt að framfylgja reglunum að fólk bíði ekki lengur en 6 tíma á bráðamóttöku eftir innlögn á aðra deild. Það kemst ekki inn á legudeildina fyrir en kannski jafnvel nokkrum sólarhringum síðar. Þá bíður jafnvel í gluggalausu rými eða bíður á göngum. Nú er verið að skoða enn frekari niðurskurðar aðgerðir. Það er alltaf þannig að þegar verið að skera niður og þá er það eitthvað sem lætur undan og einhvern hátt bitnar þetta á sjúklingunum. Það er bara verið að reyna að stýra því hversu miklu mæli það er. Marta segir að öryggi sjúklinga sé ógnað. Það er til dæmis aldrei slökkt ljós. Fólk upplifir aldrei mun á nótt og degi. Það er ekki nægilega mörg salerni til að sinna þörfum þessa fólk. Það er ekki hægt að setja fólki einangrun eða þarf á því að halda vegna smitsjúkdóma eða einhvers annars. Það er aukin hætta á til dæmis að fá einhverja sýkingar. Það er aukin hætta á legusárum eða bíður of lengi á bráðamóttökunni. Er hreinlega verjandi að hafa þetta svona? Við höfum í sjálfu sér enga betri kost eins og staðan er akkurat núna. Við erum í það erfiðri stöðu. Starfsfólk finnir fyrir óöryggi það hvað er framundan og starfsfólk finnir fyrir óöryggi það hvernig það á að geta hugsað þá sem leita hinga til okkar. Og ég finn líka fyrir óöryggi hjá sjúklingunum það hvort þeir fái þá þjónustu sem að þeir þurfa á að halda. Ástandið á Landspítalanum var rætt á Alþingi í dag. Hvernig hyggst hæstvirtur ráðherra bregðast við neyðarástandinu sem nú er ríkjandi? Því að fréttum að dæma virðist það ekki þola nokkur einustu bið. Er orðið ástandið þannig að það er orðið lífshættulegt að snúa sér í lífshættu á bráðamóttöku? Og hvað á að gera í því ástandi? Heilbrigðisráðherra bent á að Landspítalinn væri bæði að sinna þeim sem ættu að vera á hjúkrunarheimilum og þeim sem ættu að leita til heilsugæslunar. Við erum að fjölga hjúkrunarrýmum í stórkostlega mikilvægri uppbyggingu sem að stendur hér yfir og að samstarf milli heilsugæslunar og bráðamóttöku Landspítalans hefur leitað af sér að komum á bráðamóttöku Landspítalans hefur fækkað 10% og það fólk fer núna til heilsugæslunar. Fréttastofa ræddi þetta mál við Bjarna Benediktsson fjármálaráðherra nú skömmu fyrir fréttir. Hann segist taka það alvarlega þegar að bent sé á að öryggi sjúklinga sé hættu vegna rekstrarvanda spítalans. Hins vegar höfum við verið á undanförnum árum á stórauka framlög til Landspítalans eins og annars staðar í heilbrigðiskerfinu. Við höfum á sama tíma verið með ábendingar að við gætum mögulega nýtt fjármuni betur í heilbrigðiskerfinu og þetta eru bara greinilega atriði sem við þurfum að fara ofan í saumana á. Það er eitthvað að í kerfið sem að tekur sífellt við stór auknum fjármunum en lendir viðstöðlaust í rekstrarvanda. Það er örfá ár síðan að við skárum af margra milljarða uppsafnaðan
rekstrarvanda á Landspítalanum og við höfum stór aukið framlögin til spítalans. Þannig að það engin niðurskurður sem hefur verið í gangi þar. Og varandi launabæturnar, þá þetta frekar einfalt hjá okkur. Við reiknum upp kostnað einstakra stofnana við nýja kjarasamninga og við bætum það upp að fullu. Þarna greinilega einhver ágreiningur sem hefur verið í skoðun milli stjórnkerfisins og Landspítalans og það þarf að fá botn í það. Þannig að þú sér það alveg fyrir að þið munið aðstoða spítalann? Það stendur ekki annað til en að láta Landspítalann, eins og allar aðrar opinberar hafa það sem þarf til að standa undir kjarasamningum. Sjúkratryggingar Íslands kanna hvort tryggt sé að starfsemi Reykjalundar geti haldið áfram með eðlilegum hætti. Starfsfólk hefur áhyggjur af því að stofnunin glati þekkingu með brotthvarfi starfsmanna. Fagráð Reykjalundar, sem í sitja fulltrúar starfsfólks, sendi frá sér yfirlýsingu í dag þar sem ítrekuð var óánægja með störf stjórnar SCBS sem á Reykjalund. Þá var lýst áhyggjum að því að við uppsagnir starfsfólks glati stofnunin mikilvægri sérfræðiþekkingu. Óánægja meðal starfsfólks vegna uppsagnar forstjóra og framkvæmdastjóra lækninga fyrir í mánuðinum. Samkvæmt þjónustusamningi Reykjalundar og Sjúkratrygginga Íslands greiðir ríkið 2 milljarða á ári til rekstrarins. Það svo ábyrgð Sjúkratrygginga að hafa eftirlit með starfseminni. Við höfum auðvitað alltaf eftirlit með þeim veitendum sem á samningi hjá okkur en við höfum kallað eftir ákveðnum upplýsingum í tilefni af þessum breytingum sem að þarna hafa orðið. Upplýsingarnar sem Sjúkratryggingar kalla eftir snúa meðal annars að mannabreytingum og mögulegum afleiðingum þeirra á þjónustuna. Við erum með samningum að Reykjalundur veiti ákveðna tegundu þjónustu í ákveðnu magni og við erum í rauninni að kanna með hvaða hætti þeir ætla að tryggja það að það halda áfram. Þegar ný lög heilbrigðisþjónustu tóku gildi árið 2007 var fellt út ákvæði fyrri laga að heilbrigðisráðherra kjósi einn fulltrúa í stjórn einkasjúkrahúsa og sjálfseignarstofnana. Í framhaldi af því var stjórn Reykjalundar lögð niður árið 2008. Stofnunin hefur frá því heyrt beint undir stjórn SCBS. Starfsfólk lýst yfir vantrausti á stjórnina eftir uppsagnir yfirmannanna og hefur auk þess lýst því yfir að óánægja þess muni bitna harkalega á sjúklingum. Er ástæða til að ætla að Reykjalundur geti ekki uppfyllt þjónustusamningsinn við ríkið? Ég vil nú bíða eftir að sjá hvernig þessi gögn líta út áður en við tökum afstöðu til þess. Minnst 11 hafa látið lífið og 100 særst í mótmælum í Síle síðustu daga. Mótmæla alda gengur nú yfir vesturhluta Suður-Ameríku og neyðarástandi hefur verið lýst yfir bæði í Síle og Ekvador. Mótmæli og óerðir hafa verið nánast daglegt brauð í vesturhluta Suður-Ameríku upp á síkastið. Síðustu mánuði og vikur hafa íbúar Venezuela, Bolivíu og Perú fengið sig fullsatta af bágum kjörum og allra síðustu daga hafa verið miklar óerðir í Ekvador og Síle þar sem tugir hafa látið lífið. Það þínar allur vesturhluti álfunar undir. Íbúar eru langþreyttir á spillingu, slæmri opinberu þjónustu og einhæfu efnahagslífi sem veldur atvinnuleysi og verður til þess að sífellt fleiri eiga erfitt með að draga fram lífið. Mótmælin í Síle hófust á föstudaginn en kveikjan af þeim var hækkun á fargjöldum í almenningssamgöngur. Þær voru dregnar til baka en það dugði skammt. Neyðar ástandi hefur verið lýst yfir og útgöngubann var í höfuðborginni Santiago í nótt. Estamos en guerra. Contra un enemigo poderoso, implacable, que no respeta a nada ni a nadie, que está dispuesto a usar la violencia y la delincuencia sin ningún límite, incluso cuando significa pérdidas de vidas humanas. Piñera kallaði til herinn til að hafa hemil á mótmælendum. Það í fyrsta sinn síðan á tímum herforingjastjórnar Augustos Pinochet sem hernum beitt gegn almenningi í landinu. Tugþúsundir komu saman í Santiago og fleiri borgum í gærkvöld, þrátt fyrir útgöngubann. Þar á meðal eru fjölmennir hópar óeirðarseggja sem hafa valdið mikilli eyðileggingu, kveikt í bílum og strætisvögnum og stolið úr matvöruverslunum. Íbúar eru langþreyttir á döpru efnahagsástandi og sú þreyta bitnar nú harkalega á stjórnvöldum í Síle og víðar í Suður-Ameríku. Nánast ekkert miðar í samningaviðræðum Blaðamannafélags Íslands og Samtaka atvinnulífsins. Í næsta mánuði stefnir í fyrstu verkföll blaðamanna í 40 ár. Samninganefndir komu saman til fundar klukkan 2 í dag eftir að slitnaði upp úr viðræðum fyrir rúmum 3 vikum. Samningar Blaðamannafélagsins hafa verið lausir frá því áramót. Það kom því miður alltaf lítið úr þessu fundi, út úr þessu fundi og Það vissu verið bóðið fundur aftur eftir rúma viku en það kom ekkit efnislegt fram á þessu fundi sem breytti þeirri stöðu sem uppi er því miður. Og þið stefnir þá að kjósum verkvöld á miðvikudag og fimmtudag? Í næstu viku, já. Og miðum við það að skæru verkvöld í nóvember. Hjálmar segir að viðræðurnar hafi gengið hörmulega hingað til
og að samtök atvinnulífsins hafi boðið félaginu lítið sem ekkert. Að það eru 6 mánuði liðnir frá því að iðnaðarmenn gerðu sína samninga og við höfum verið í stöðum viðræðum síðan og ekkert miðað. Það er að bjóða okkur minna heldur en aðrir hafa fengið. Við erum að fara fram með mjög hófara kröfugerð. Við viljum laga það sem í boði að aðstæðum blaðamanna. Þannig að það sem í boði komið í launumslagi af fólki. Við erum ekki að horfa allir með þess að vinnutímastyttingu. Nú undirbúi félagið næstu skref vandlega. Hjálmar segir að hann hafi ekki upplifað neitt þessu líkt áður en hann hefur verið samninganefnd blaðamannafélagsins í 30 ár. Við erum að undirbúa aðgerða áallum. Við erum búin að vera í sambandi við okkar lögumannum það hvernig við útbúum það nákvæmlega. Þetta í fyrsta skipti 40 ár sem blaðamenn fara í verkfall. Ungmenni falla fyrir markaðsetningu orkudrykkja og foreldrar gerir sér ekki grein fyrir því hve mikil neyslan er, segir forvarnarráðgjafi. Orkudrykkja neysla ungmenna hefur stóraukist á undanförnum árum. Árið 2016 sögðust 22% framhaldsskólanema drekka orkudrykki daglega. Í fyrra var sú tala komin upp í 55% og það hefur áhrif. Ungmenni eru ekki að sofa nægilega mikið. Þessi verður vítahringur orkudrykkja, minni svefs og þunglyndis og streitu. Af því þeim finnst þau ekki alveg vera tilbúin í verkefnin sem að þau þurfa að takast á við. Vilborg segir að ungmenni neyti oft orkudrykkja í stað venjulegrar fæðu. Hún telur að foreldrar geri sér ekki grein fyrir því hversu mikil neyslan er. Og svo er líka rosa erfitt fyrir þig sem foreldri. Ert sjálfur að drekka orkudrykki, þá ertu bæði að sína fordæmi og þú ert svona pínu búin að missa leyfið til að gagnrýna drykki barns. En orkudrykkir eru auðvitað ekki nýr af nálinni. En þeir voru ekki svona sterkir og þeir voru ekki svona litrykkir. Þeir voru svo líka að hafa það jóla orkudrykkur, það er sumar orkudrykkur. Þau falla alveg fyrir þessari markasetning. En það er hún hönnu sérstaklega að þeirra smekk. Og þetta er umfjöllunarefni Kastljós, Jóhanna Vigdís. Nákvæmlega, Bogi, við ætlum að tala þessa sprengingu sem er orðið í sölu og orkudrykkjum sem innihalda koffein, stóraukinneysla hjá þessum krökkum sem eru 16 til 19 ára. Við ætlum að velta fyrir okkur af hverju þetta hefur aukist svona mikið og hverjar eru afleiðingarnar á heilsu þeirra og hvað sé í raun og veru til ráða. Nú við böðum þeim sem flytja inn þessa orkudrykki vera hér í Kastljósi en þeir þáðu ekki það boð. Hins vegar ætlum við að ræða þetta hérna við Fríðu Rún Þórðardóttur, hún er næringarráðgjafi og Dóra S. Gunnarsdóttir sem er forstöðumaður neytendaverndar hjá Matvælastofnun. Já, takk fyrir það. En við ætlum að fara vestur haf til Kanada því þar gengur fólk að kjörborðinu í dag í spennandi þingkosningum. Það er búist til því að meiri hlutastjórn Justin Trudeau forsætisráðherra falli. Hann vann stórsigur í síðustu kosningum en kosningabarátta hans nú einkenndist af erfiðri varnarbaráttu vegna hneykslis mála síðustu mánaða og missera. Justin Trudeau hefur leitt frjálslynda flokkinn í Kanada síðan 2013, en undir hans stjórn margfaldaði flokkurinn fylgi sitt í síðustu kosningum, fekk 184 þingsæti en hafði áður 36, en það er mesta fylgisaukning kanadískrar stjórnmálasögu. Trudeau var mjög vinsæll en síðustu misseri hefur hallað hratt undan fæti. Hann hefur ítrekkað verið sakaður spillingu og nú í haust birtust myndir af honum svartmáluðum aldamótin. Þær þykja sína kynþáttafordóma og gera lítið úr baráttu minnihlutahópa, en Trudeau hefur einmitt barist sérstaklega fyrir mannréttindum. Hann sagðist sjá eftir þessu og ekki var gert sér grein fyrir þeirri mismunun sem í þessu fólst. I didn't see that from the layers of privilege that I have, and for that I am deeply sorry, and I apologize. Afsökunarbeiðnin dugði skammt og stuttu síðar náði íhaldsflokkurinn forustu í könnunum, en hvor flokkur mælist með tæplega þriðjungs fylgi. Íhaldsflokkurinn fær þó ívið meira og stendur betur að því. It is the case that the party that wins the most seats in modern Canadian history has been the party that forms the government. Sýr boðaði sparnað í ríkisrekstrinum en efnahags- og heilbrigðismál hafa verið áberandi í kosningabaráttunni. Úrslit kosninganna liggja ekki fyrir á morgun og flest bendir til þess að minnihlutastjórn taki við, þar sem Trudeau virðist eiga fleiri bandamenn en Andrew Scheer. At the end of the day, Canadians, the vast majority of them, do not want conservatives to come in and start cutting services. Flugfélagið Air Iceland Connect er komið með framkvæmdaleyfi fyrir umfangsmiklum endurbótum á flugstöðinni í Reykjavík, þrátt fyrir að meirihlutin í borginni vilji flugvöllin úr Vatnsmýrinni.
Til stendur að rífa megnið af núverandi flugstöð og reisa þar endurbætta flugstöð. Í samgöngu áætlunni gert ráð fyrir 1 milljarði í viðhald á Reykjavíkur flugvelli, en Reykjavíkur borg veitti Air Iceland Connect framkvæmda leyfi fyrir í haust. Þetta eru tölvera endurbætur sem við myndum þá vilja fara og gera hér því að húsnæði hér er auðvitað komið svolítið á tíma og hefur verið þrátt fyrir að við höfum reynt að viðhalda eins og kostur að þá er komin tíma og þó nokkar umfangsmiklar endurbætur. Árni segir óljóst hvað framkvæmdirnar myndi kosta eða hvenær farið yrði í endurbæturnar. Við höfum lagt þessar hugmyndir fram fyrir Reykjavíkurborg semst endurbæturnar hérna og þau áform hafa verið samþykkt af hendi borgarinnar. Við höfum að öruleiti er þetta hér á landi ríkisins og við höfum átt í viðræðum við þá bæði ríkið og síðan Isavia fyrir þeirra hönd. Mér líst mjög vel á þessa uppbyggingu og ég held að sé tími til kominn að bæta aðkomu að flugstöðinni og sérstaklega bæta aðgengi fyrir alla og bæta aðgengi að strætó. Telur að skjóta skökku við að ráðast í þessar endurbætir nú þegar meiri hlutin hérna í Reykjavík er á móti því að flugvöllurinn sé í Vatnsmýri? Nei, það tel ég ekki vegna þess að þetta er einhaldlega hluti af því samkomulagi sem að ríki og borg gerði á milli sín árið 2013 sem að hvað á lokun litlu flugbrautarinnar. Þá var einnig kveðið á að bæta við aðflugsljósum, að grisja skó í Öskjuhlíð og svo að bæta og stækka flugstöðuna. En þetta er þá tímabundið eða eitthvað? Já, deiliskipulagi er skýrt með það að það kveður á að þessar byggingar eru tímabundnar. Sigurborg segist vona að framkvæmdirnar geti hafist á næstu vikum. Ekki voru greitt atkvæðum Brexit samning bresku ríkisstjórnarinnar og Evrópusambandsins í neðri málstofu breska þingsins eins og stjórnvöld í Lundunum höfðu vonast eftir í dag. Boris Johnson, forsætisráðherra, fór fram á að atkvæði yrðu greitt samninginn. John Bercow, forseti neðri málstofu þingsins, kom í veg fyrir að hann yrði borin upp til atkvæða. Stjórnvöld telja að meiri hluti þingmanna ætli að samþykkja samningin. Bercow hafnaði því að greitt yrði atkvæði í dag því tillagan væri efnislega sú sama og frestað var í þinginu á laugardag. Today's motion is in substance the same as Saturday's motion and the House has decided the matter. Today's circumstances are in substance the same as Saturday's circumstances. My ruling is therefore that the motion will not be debated today, as it would be repetitive and disorderly to do so. Í nýrri seiðaeldisstöð Arctic Fish á Tálknafirði eru 96% vatns endurnýtt og reynt að fullvinna allar aukaafurðir. Í seiðaeldisstöðinni klekjast milljónir laxseiða sem færast á milli eldisstiga í hitastíðum tökkum áður en í sjókvíjar komið. Og þetta er einu fyrsta eldisstöð sinna tegundar hér á landi sem byggir á vatnsendurnýtingu, fullkonri. Þannig að við getum verið með mjög öfluga hitastýringu á mismunandi árgöngum og aðskili kerfi eftir í hver stærð seiða og aldur þeirra er. Þannig að þetta er rauninni ekki bara einstætt hér á Íslandi heldur er vantarlega eins og fullkonnasta stöð á heimsvísu í þessu. Seiðaeldisstöðin endurnýtir 96% vatnsins eða 4% þess magn sem annars þyrfti í starfsemina. Það þýðir að einungis 80 lítrar eru teknir inn af þeim 3600 lítrum sem fara í gegnum kerfið á sekúndu. Jafnframt eru unnið að fullnýtingu allra afurða með því að skilja næringarík efni úr vatninu sem svo mætti nýta í lífgasframleiðslu, fóður og áburð. Þá fylgst náið með gæðum vatnsins í gegnum rannsóknir. Hér tökum við bara vatnssýni úr kerfunum og erum bara að fylgjast með ammoníu og nítrít. Og óbúslega mikilvægt í svona endurnýtingarstöð að við séum að fylgjast með vatnsgæðum upp á velferð fyrir fiskinn. Eru svona rannsóknarstofur annars staðar? Já, það eru rannsóknarstofur annars staðar en ekki á Íslandi held ég, svona fullkomnar. En ég held að þetta sé bara ein besta rannsóknarstöð fyrir fiskeldi á landinu. Frá Vestfjörðum í höfuðstað, norlendinga skiptaskoðanir eru meðal Akureyringa fyrirhugaða byggingu og háhýsa á Oddeyri. Í núverandi skipulagi gert ráð fyrir að hús á reitnum séu 3 til 4 hæðir, en gangi breytingar á því í gegn verður heimilt að reisa alltaf 11 hæða hús. Fyrir skemmstu voru útlitstekningar af fyrirhugaðum byggingum gerðar opinberar. Hæð húsana hefur vakið upp spurningar það hvort notagildi Akureyraflugvallar gæti minkað. Íbúafundur var haldinn síðdegis í dag fyrirhugaða breytingu á aðalskipulaginu.
Já, það var húsfullir hér í Hofi á Akureyri þar sem að íbúafundinum lauk nú á 7. tímanum. Íbúar höfðu ýmsar spurningar áformin, meðal annars einmitt notagildi Akureyrarflugvallar og hæð húsana. Orri, þú spurðir í erindi þínu hvort að Akureyringar hefði eitthvað að óttast við þessar breytingar. Það væri eitthvað að óttast? Já, þeir náttúrulega verða að svara því sjálfir, en ég held að þessi uppbygging mjög til góða fyrir Akureyri og bæði fyrir Oddeyrina, þar sem mannlíf þar yrði mun fjölbreyttara og þjónustu öll miklu betur heldur nýr í dag og eins myndi það styrkja miðbæinn. Þannig að ég tel að þetta væri mjög til bóta fyrir Akureyri. Það hafa margir skoðunar á því að hæð byggingana, að þetta séu háar byggingar og óttast að þetta hafi áhrif á flug á Akureyrarflugvelli. Er ástæða til að óttast það að þetta muni hafa áhrif? Já, ég náttúrulega ekki sérfræðingur í flugmálum og þessu mun Isavia án efa svara vel og skýrmerkilega. Það þeirra að svara því. Berglind, það verðast svona flesti vera sammála að það þurfi að ráðast í einhvers konar uppbyggingu á Oddeyrinni. Hvað finnst íbúum þessa tillögu? Sko, já, það þannig að íbúar fagna því að það verði uppbygging á Eyrinni og hérna þetta svæði austan við Hjalteyrargötuna er auðvitað það sem að liggur beinast við að færa íbúabyggðina. Og aðalskipulagið sem að núna í gildi gerir ráð fyrir því að uppbygging breytist í íbúabyggð og það verði þá 3-4 hæða hús sem að verði byggðarna á þessu svæði öllu. En að taka svona einn reit inn í svæðinu út fyrir sviga og breyta skipulaginu, þannig að þar megi rísa að 5 hús, alltaf 11 hæðir, það okkur finnst það kannski svolítið svona, já, ekki passa. Það með það. Við fylgjumst áfram með framvindu þessa máls og því hvergi nærri lokið, en við segjum þessu lokið hérna frá Akureyri. Takk fyrir það, Bjarni. Hrafn, kuldabóli gengur laus. Já, það má segja það. Það verður heldur svona kuldalegt og vetralegt í vikunni. Það er að ganga svona yfir núna norðanátt og kólnandi veður og þetta svona fer meira í svona snjókomið jeljagang hún í kvöld og meir og minna búið að rigna samt á láglendi í daginn en það fer að breytast núna og má alveg reikna með að færð geti spilst eitthvað. Sjáum hérna morgundagskorti þá það gæti nú eitthvað snjóa allra síðst á landinu í fyrramálaðin síðan ætti nú að halda sturt norðan til en svona verður kannski aðeins meira skýja þar en var í dag en síðan verður svona hvað kaldast á miðvikudaginn í þessu og gæti líka eitthvað bætt í úrkomuna svona miðja vikuna einnig. Þannig að það þarf að fylgjast vel með. Takk fyrir það, Hrafn, og nánar að fréttum og íþróttum loknum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttirnar í kvöld. Lærisveinar Heimis Hallgrímssonar hjá Al Arabi töpuðu sínum fyrsta leik á tímabilinu í gær. Landsliðsmaðurinn Birgir Bjarnason spilaði allan leikinn fyrir Al Arabi. Skjádómgæslan var ekki aðeins í aðalhlutverki á Englandi helgina, það var nóg skjádómgæslu í grísku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og Harry Kane framherji Tottenham segir það erfitt að vera í basli með Lundúnaliðinu. Helstu að þetta í fréttan eitthvað. Fólk þarf að bíða á bráðamóttöku Landspítalans eftir innlögn og jafnvel sólarhringum saman. Frekari niðurskurður bitnar á sjúklingum, segir yfirlæknir. Fjármálaráðherra segir að séð verði til þess að spítalinn geti efnt kjarasamninga. Sjúkratryggingar Íslands hafa kallað eftir gögnum frá Reykjalundi til þess að kanna hvort tryggt sé að starfsemin geti haldið áfram með eðlilegum hætti. Mótmælaalda gengur nú yfir vesturhluta Suður-Ameríku og hefur verið lýst yfir neyðarástandi bæði í Síli og Ekvador. Forseti Síli hefur kallað hersveitir til að hafa heimil á mótmælendum. Félagar í Blaðamannafélagi Íslands greiða óbreyttu atkvæði verkföll í næstu viku, segir formaður félagsins. Stefnt á verkföll í nóvember, þau fyrstu í 40 ár. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. María Sigrún Hilmarsdóttir verður hér, Hallgrímur Indriðason í útvarpinu. Og við minnum á að það má horfa á þennan fréttatíma í sarpinu okkar. Veiði sæl.